Tini chwng Uttor Eksori district sokphaijak. O Eksori market o. Mani hingka hingke আজকে আপনি এখানে কিসের জন্য আসছেন? জানি না কি লেখা আছে, আইয়া দিয়েছে। কারা দিয়েছেন বা কে দিয়েছেন? আমার কাছে এর আগে কেউ বা দিয়া গেছেন আপনাদেরকে এমনভাবে চাল? কারা দিয়েছেন? কারা দিছে, এটা ছোট ছোট। Chini Kang Sumit Reang. Tini para bro. Tini bo mairung mai paiye khale bekhe ma tong hala. Bo mairung riphainai role spo. Tini phaiye riphai mi. Mani bo ye rimong no. Swkang rogo bo de khe bo de bok phaio. Nang para. Mani khe chini khorang kaisa no chwng Bubagrani warriors. Chini chwng Bubagrani ideology bai no cholinai. Tei cholibo tongo, chini Korbuk sub division kaham tongwi tongo. Hingke chwng proti bosorni hai kheno tini bo chwng mairum chwng joto ponchayat no kisa kisa chwng chubachu rikha Bubagrani mung bai. Karon tei kaisa satai kwlaio oro chwng Uttor Eksori o. Ageo chwng je nukmani 25 years, 30 years o jaga o CPM raj khai thangkha o jaga o. Kintu o jaga o borokni o area Uttor Eksori bisio kunu develop hinwi kwrwi. Chwng thangnai bo visit khai phuru chwng video norok nukha na kwrwi. Hai phano kintu o jaga o mix tongo minority Chakma bai chini Tripura, Reang, Uchui oro mix tongo. Hingke aboni bagwino ang satai kwlaio chwng nini ani ta hindi আমি বলতে চাই, আমি আমাদের মাইনরিটি ভাই, বাঙালি ভাইদেরকেও আমি বলতে চাই যে আপনারা কিছু কিছু মানুষ আপনাদেরকে খারাপ মেসেজ দেবে, এটা আপনারা যাতে কানে না দেয়। কারণ মহারাজা চায় না যে আপনাদেরকে কিছু মানে খারাপ রাস্তার দিকে নিয়ে যাওয়ান। আমরা চাই যে আমাদের বুবাগ্রা যে একটা মেসেজ, সবাই শান্তিতে থাকুক আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যতে। কিন্তু অনেক পার্টির লোক আছে যে এটা ঘুরাইয়া মুচড়াইয়া লয়া যায়। তো আমি এটা চাই না। আপনারাও বুঝান পাবলিকদেরকে, আমরা তো বুঝাইতেছি। আর আমাদের বুবাগ্রা খুদ নিজেই ফাইট করতেছে। Obono sawi ang narwknai, hambai rwnai, tei belai khakchangkha chini leader rok bai tei lukurok bai malai chwng kwrwi nukhung chukya borokno naidi bini yak norok nugwi mano yak hamya. Borok hai borokno no leader rok rutugwi nukhung mairum kwrwi nukhung rokno rutugwi tei bisnao kwlaijak khoroknwi tongo, bono bo chwng thangphuru visit khlai thangnai. Tabuk chwng omo paikha hwnkhe chwng Pongbari o thangnai. Hambai. Chwng tini Pongbari o sokphaikha, o jaga o chini Chakma somaj, o jaga o kwbang, besirbhag kwbang tongo Pongbari o hwnkhe. Chwng o jaga o phai tabuk chini leader rok bai bo kok salaikha tei borokni oroni local ni je ponchayat ni buma rokno chwng mairung yapharkha. O jaga no besirbhag chini Chakma somaj ni Korbuk sub division ni o jaga no kwbang tongo. Hingke oro no chwng bisi feel bo khlaio, agi bo tabuk bo. Hingke tabuk omo paikha hingke chwng visit o bo thangphinai oino jaga bo. Hai phano ang hambai rwnai Bubagrano. Twmani hingka hingke joto Tiprasa no chwng bini bisingtwi thansa khlai tubumani, tubui mamani bagwi. Ang belai no chini oroni leader rok tei YTF ni chini Amit Chakma tei chini mama song borok belai no samung kaham khaio. Oro tei kaisa norokno sai khwnanai, chini Chakma somaj ভিতরে একটা আছে, আমরা খুব দেখি যে মহিলারা বেশিরভাগ বাজার করে। Ani bagwi tini o jaga o mohila rok, bwrwi rok phaiya, bini bwsai, bini husband rok borok phaikha. Hingke omoni bagwi norok oro bwrwi khoroktham se nuknai. Karon omo chini tribal, আমাদের ট্রাইবেলের ভিতরেও আমরা কিছুটা ডিফারেন্স আছে। কারণ চাকমার ভিতরে হইলে আমাদের মহিলারা বেশিরভাগ ব্যবসা বাণিজ্যর ভিতরে যুক্ত থাকে, মানে দোকান বা শাক সবজি বাজারে যাওয়ন, এটা তার জন্য হলে মহিলারা বেশিরভাগ। আজকে তো আমাদের এখানে রবিবার বাজার, নতুন বাজার, তার জন্য এখানে পুরুষরা aise. Oboni bagwi ang hambai rwnai Bubagrano, chwng bini ideology bai choliwi no tini bo chwng tinta bisio chwng mairung distribute khai mankha.